السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من بعد ما حطيت التمارين ديال لي زاكسيون ميكانيك واللي لقاو مشاهدة مزيانة، مع ان الاغلبية منهم ما مشتركينش في القناة، ما كنعرفش علاش، ولكن المهم كانت نسبة المشاهدة مرتفعة الحمد لله. كنت باغية نحط او باغية ننجز تمارين ديال ليكستراكسيون، يعني صفحة 180 وصفحة 179، ولكن جاوني دي كومونتير باغيين تمرين 7 من صفحة 24. دونك قررت اني ننجز معكم هاد التمرين. قبل ما نبدا بغيت نعرف واش نمشيو من بعد ندوزو التمارين ديال لا شيمي ليكستراكسيون او لا ندوزو التمارين ديال لا فيتيس. دونك خلي بيا في لي كومونتير اشنو بغيتو. Donc, l'exercice 7, page 24. On considère un bassin rempli d'un liquide de masse volumique rho, figure 1. Donc, il y a dit la figure 1. Alors, première question. Montrez que la pression au point A est liée à la profondeur HA par la relation PA égale P0 plus ρ fois G fois HA. Sachant que P0 هي la pression atmosphérique، مع العلم أن P0 كتساوي 10 أس 5 باسكال. هنا يمكن لينا نخدمو بجوج طرق. الطريقه البسيطه اللي مثلا اللي ما عرفش كيفاش يدير لا ديمونستراسيون، ما عرفش شنو يدير، يمكن ليه يمشي فقط يحط هنايا الوحدات، يبين ان الوحده ديال هذه العلاقه اللي عندي هنايا هي الباسكال. دونك باسكال بلس باسكال غيعطيني الباسكال. هذه ابسط طريقه في حاله ما عرفتيش كيفاش تصاوب التمرين. صافي، فحالت عندك شي تمرين جاك صعيب وما عرفتش كيفاش ديرو، ولكن في نفس الوقت ما بغيتيش تفوت السؤال وتخليه فارغ. دونك هذه طريقه غادي نديروها ان شاء الله. اما الطريقه اللي غنخدموا بها اليوم ان شاء الله فهي اننا نمشيو لهاد لو بوين، نعتبروا ان لير ما كاينش، نعتبروا كمرحله اولى باش نبينوا هذيك غو فوا جي فوا اش ا. دونك نعتبروا ان هاد لير ما كاينش، نعتبروا ان في هاد لو بوين شنو عندي غير لا فورس ابليكي بار لو ليكيد. وهاد لا فورس ابليكي بار لو ليكيد elle est en relation avec sa masse، يعني بحال لو بوين du liquide. alors في هاد لو بوين A عندي une force F1. Donc, la force appliquée par le liquide, il y a son poids. Donc, il y a sa masse, la masse du liquide, fois G. On a la masse volumique. La masse volumique, il y a ρ, égale la masse du liquide sur le volume du liquide. On a la relation de F1, on a déjà la masse du liquide. Donc, on a la masse du liquide, mais la relation de la masse volumique. On va avoir que la masse du liquide égale ρ, la masse volumique, fois le volume du liquide. On remplace par cette expression. On dit F1 égale. Donc la masse sera remplacée par ρ fois V. La masse liquide. C'est bon. Donc ça sera remplacé par ρ du liquide fois son volume. Fois le G qu'on avait déjà. C'est bon. Alors je n'ai le volume. Et هنا عندي un bassin. واحد الشارج اولا واحد الصهريج. هاد الصهريج اللي هنا عندي ان باسان صهريج. هاد الصهريج هذا هنا راه كاين ان فوليوم. دونك هنا راه ثلاثي الابعاد، عندي طول وعرض وعندي ارتفاع. هذا الارتفاع اش اللي حنا خدامين به، وهذا اش ا. عندي هاد المساحه العلويه او المساحه السفليه بحال دونك هي لا سورفاس. دونك باش نلقى لو فوليوم هو لا سورفاس فوا لا هوتور. اون رومبلاس ايسي، غتولي عندي لا فورس F1 ايغال غو كانت غنخليوها، جي غادي تبقى، وغادي نعوضو في بسا فالور. اشنا هو لو فوليوم قلنا هو لا سورفاس دو باسان فوا هذاك لا هوتور اش ا. سي بون. من بعد حنا كنقلبوا على لا بريسيون، ما كنقلبوش على لا فورس بريسونس. دونك لا بريسيون في هذاك لو بوين ا، علما ان قلنا باقي ما كاينش لابليكاسيون ديالها، اعتبرنا ان الهواء ما كاينش، لا بريسيون اتموسفيريك ما كايناش. الوغ هذيك بي شنو كتساوي ليها؟ كتساوي هاد لا فورس F1 sur la surface. هذه العلاقه اللي شفنا في الدرس، نطبقوا هادشي كيف ما هو. F1 هي ρ fois S fois HA sur G divisé par la surface. شنو كنلاحظوا؟ la surface va se simplifier. غتبقى عندي la pression في هذاك لو بوين كتساوي ρ fois HA fois G.
دابا عاد نجيو ندخلو الهواء. الوغ الا عندي الهواء في هاد لا سورفاس سوبيريور، هذاك الهواء كيطبق ليا اون بريسيون اتموسفيريك كون فا ابلي بي atmosphérique. Donc, il a brillant. La pression au point A sera égale à la pression atmosphérique plus la pression du حرارة. Donc, il y a P au point A égale la pression atmosphérique plus ρ fois H fois G. الطريقة البسيطة اللي قلت لكم الناس اللي مثلا ما عرفتيش كيفاش تحل واحد التمرين ولكن ما بغيتيش تخليه فارغ، يمكن لك تخدم بالوحدات. دونك نمشيو غ فوا اش فوا جي. شنو هما الوحدات ديالها؟ الوحده ديال غ هي لا ماس فوليميك، سي لو كيلوغرام sur mètre cube. H c'est une hauteur, donc c'est en mètres. G هي نيوتن، G هي نيوتن par kilogramme. اش غيوقع؟ kilogramme sera simplifié par kilogramme, mètre simplifié par un mètre, غادي يبقى عندي هنايا نيوتن par mètre carré، و نيوتن par mètre carré هو لو باسكال. إذا نكتب تعبير الطقس بنفس الطريقة اللي مكتوبة في الكتاب المدرسي. P au point A égale à P0 عوض P atmosphère plus ρ G H. Déduire la pression PC au point C. Alors بنفس الطريقة فين ما كان هذاك لو بوين اللي عطاونا كنخدمو نفس العلاقة. Donc la pression au point C غادي تكون هي donc deuxièmement P au point C égale P0 plus ρ fois G fois H au point C. D'après la démonstration précédente. La démonstration de la question 1. Question 3. Pouvez-vous expliquer pourquoi la surface d'un liquide est toujours horizontale? عندنا سببين، نقدروا نذكروا سببين ونخليو مرتبط اساسا بالدرس هو السبب الثاني، ولكن نبدا بالسبب الاول اللي مرتبط بالدرس الاول، يعني تاثير مركز الارض او الجاذبيه على جزيئات السائل. Donc on va écrire parce que les molécules du liquide sont attirées vers le centre de la Terre, ce qui aboutit à une surface supérieure horizontale. Et deuxièmement, à cause de la pression atmosphérique exercée par l'air sur ce liquide. Quatrièmement, montrer que Pb moins P1 égale ρ fois G fois HB moins HA. Alors, on a fait l'expression اللي بحال لقينا ديال P1 هي ρ fois G fois HA plus P0. Le seul facteur qui change هو la hauteur. Donc, de la même manière, on peut trouver que Pb égale à ρ fois G fois la hauteur B plus P0. Qu'est-ce qu'on va faire? On va soustraire Pb de P1. On va trouver donc P0 plus ρ fois G fois H هي moins P0 اللي هنايا moins ρ G HA. Donc P0 sera simplifié avec P0. P0 moins P0 c'est 0. Il va nous rester ρ fois G fois HB moins HA. يعني ρ fois G va être un facteur de HB moins HA. Ensuite, question 5. Application. Étude d'un barrage, figure 2. Calculer la pression de l'eau dans un barrage à la profondeur H égale 70 mètres. Donc la profondeur H est la hauteur. C'est la même chose celle-là. P à 70 mètres égale à ρ fois G fois H de 70 plus P0. بالنسبة للمعطيات عطاونا ρ de l'eau égale 1 gramme par centimètre كوب ou fois centimètre moins 3. خصنا نردو البال حيت هنا عندنا كيلوغرام، دونك حتى هنا خصنا نخدمو بالكيلوغرام بالمتر كوب. Donc ρ sera remplacé par 1000 kg par mètre cube fois G qui est égal à 9,8 newton par kilogramme fois 70 mètres. Donc le mètre sera simplifié avec un mètre ici. Le kilogramme simplifié avec le kilogramme. Il va rester newton par mètre carré qui est le pascal. Plus le 10 à la puissance 5 pascal. Et on va trouver 7,86 10
على puissance 5 باسكال. الله يرضي عليكم ديما عاودوا لي كالكول من ورايا، ممكن نغلط دونك يلقى شي حاجه عندي خاطئه. ما كنهضرش هنا على ماجوراسيون، بعد المرات جو في اون ماجوراسيون ماشي مشكل، مي فو فيريفي توجور لي فالور. الا شي حد لقى شي خطا او شي حاجه خلي لي ان كومونتير. B. Est-ce qu'un plongeur peut descendre jusqu'à cette profondeur? Normalement, 7,86 fois 10 à la puissance 5 pascal, c'est une pression très très élevée. La pression اللي موالفين في l'air هي 10 à la puissance 5 pascal. Mais 7,86 fois 10 à la puissance 5 pascal, c'est une pression élevée. Ou bien sûr un plongeur باش ما كان كينزل en profondeur باش ما كيحس بهذيك la pression كترتفع. ولكن si vous cherchez sur Google vous allez trouver un الرقم القياسي اللي تم تحقيقه هو 214 mètres en profondeur. Donc oui, 70 mètres peut être supporté. Donc on va écrire oui, malgré que la pression de l'eau est trop importante, mais il peut plonger jusqu'à 70 mètres. C. Calculer l'intensité de la force pressante exercée sur une vanne de surface S égale à 3 mètres carrés située à la profondeur H égale à 70 mètres. لاحظوا معايا في الشكل. دونك هذه هي لافان. هاد لافان كتحل وكتسد على حسب المنسوب ديال الماء. بالعربيه كتسمى صمام. دونك جو بونس كتسمى الصمام. Vérifiez le nom de la vanne en arabe وخليوه ليا في لي كومونتير، مي جو بونس سميتها الصمام. الدور ديالو هو انك تتحكم في المنسوب ديال الماء اللي عندنا في لو باراج، في الخزان ديال الماء. ملي كيعمر هذا الخزان بزاف كتحل باش تمكننا اننا نسربوا الماء. وملي عاوتاني كتكون مثلا هاد الشبكه ديال توزيع الماء خاصها الماء كنحلوا هاد لافان باش نسربوا ليها الماء اي انسي دو سويت. دونك الدور ديالها هو انك تتحكم في منسوب المياه اللي في لو باراج واللي في الشبكه ديال التوزيع. Alors, question C. On va appliquer la relation اللي كنعرفوا. La pression هي la force pressante sur la surface. احنا بغينا la force. Alors, F égale SV, يعني S de la vanne, fois la pression à 70 mètres. Alors, F égale 3 mètres carrés fois 7,86 fois 10 à la puissance 5 pascal. Et vous allez trouver la force pressante en newton. Donc, égale à 2,36 fois 10 à la puissance 6. Merci d'avoir suivi la leçon. ما تنسوش تخلوا لي ان كومونتير لا لوسون اللي بغيتو نخدموا التمارين ديالها prochainement. Merci et à bientôt.